tais los ua noj tab tom ua na. Ces yuav ua cov qaib coj los kib ib yam, tsis paub nej noj cas yom, nyias noj nyias, nyias cas yom. Kuv mas muab cov kua txob kib kib tas ces muab yuav cov qaib kib na, kom nws tsis pw nyoos tsuav yom. Ces muab kib kib no ib pliag kom tau los ib zoo ntsis tso yom. Ces kom tsw qab ntsis. Muab diav rau, muab diav rau rau cov qaib no na. Hnub no ces yuav, wb kib ntev tsawv no yom, kib ntev tsawv no ces rau dej rau no, rau ib qho dej rau ces hnub no ces rau dej rau ces kuv yuav hnab. Kuv thiaj nyob kom tsis qab tiag li lawm, lawv sawv daws noj na. Ntsia xwb ces yeej nqos nqos qhov ncauj rau dej no na. Npaum no xwb, ntau zog ces ho tsis qab thiab. Ces npaj no ces yuav los muab cov no nej saib, cov no ces lub xeb, cov no ces tau kom dej npau ces muab lub xeb no tsaug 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 rau hauv no ces yog hnab ciaj, hnab ciaj ua thaum noj ces tsw no, hnab no yog ciaj xub kib, ciaj xub kib, kuv tsis paub, tsis paub hais. Ho hnab no ces yog lob los yog mas nws ua xyaw xav xav ne yom, ces nws lob. No yog ko taw qaib twb kib qhov ces tseg qhov no ib pliag yog tsis xaus ces mam ua ntxiv. Ho ntawm no yog nceb, nceb ua xyaw, kuv tsis paub npe hu li cas yom. Tsis paub npe ces xyov hu li cas, tsis paub li, tsis paub li. Tiam sis mas ua rau sib xyaw ces hnub no ces thaum noj mas ua ho hnub no ces yuav coj cov lub xeb pais tsaug ntej, cov lub xeb mus tsaug. Tsaug lub xeb no tsuas peb lwm thiaj li puv tsam ib ntsis ces lawv xyov lawv ua lawv li cas los tsis huv yus kuj tsis paub yom. Tsaug cia lub tais no. Ces tsaug tas ces los saib seb cov kua no puas tau npau na. Saib no peb saib ke na. Ob, twb npau npau thiab tiam sis mas cia kom npau ib pliag no me ntsis zog. Saib na, nrog kuv saib os, ntxim qab tiag tiag li os. Nqhis dhau, noj no xwb mas yeej nqhis nqhis xwb na. Los na, los saib peb noj ua ke. Cov no ib pliag tau nej nrog peb noj puas qab os cov phooj ywg sawv daws. Ces muaj no rov qab los qhia, qhov no ces yog phom npoob na, los ua cov zaub no xyaw rau thiaj qab. Ua no ces yog phom npoob, thoob ntawm no mas yuav khoom tsis tiag. Ua no yog phom npoob no yom, tsis yog, yog tsis me, tsis no tsis yog qab. Cov no yog tsis me, cov txhuv ntuj yom, tsis paub Nplog hu li cas tiam sis hnub lawm li yus hu txhuv ntuj no. Pob no kuj yog txhuv ntuj thiab, no ces yog txhuv ntuj thiab. Ho cov no ces yog zaub dawb na, yuav ob lub zaub dawb no coj los xyaw rau thiaj qab. Ntsia xwb mas nqhis li nqhis xwb ua tsis tau li os. Ces mas nej los saib kuv tsaug cov khoom no seb yuav ua li cas na. Tsam no ces kuv twb ua zaub rau, ua taw qaib rau, loj xeb rau. Ces npaj no ces ib pliag no, ib no ces yuav rau cov zaub no thiab yuav rau cov nceb no, rau cov nceb no thiab, es lob no rau. Ces ib pliag ces hliv hnab ciaj na, hliv hnab ciaj no rau ces nais na, ces npaj yuav tau noj xwb os cov phooj ywg, los nrog peb noj ua ke na. Ces qab tiag tiag li os, kuv ces nqhis li nqhis xwb ho tshaib tshaib plab mas. Zoo tsuag cov phooj ywg, ces tsam no ces laib na, ces los peb noj ua ke. Ces tau ib lub koob no ntxim qab tiag tiag, thiab ntau tiag tiag li. Los na, los peb sawv daws noj puas tas, ntau rau sawv peb noj puas tas na. Thiab qab li qab xwb. Thiab tais no, tais ciaj, tas kuv hais hais tsis laib ntawd, ntxim qab tiag tiag. Los, los peb noj na. Peb muaj peb peb noj xwb. No na, los kuv hais kuv noj ntej yog li na. Yog li cas los yeej ntxim qab li os. Qab tiag tiag li, tsis muaj los nqos ncaug li kuv. Los na, los na, kuv noj lawm na, los na. Los peb noj ua ke na cov phooj ywg na. Kuv li tshuab tshuab tso.